Halo guys, pada video kali ini aku bakal membuat slime. Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah ini ada Lenfox ya, sabun cuci tangan, slime activator, dan yang terakhir ada Biore. Ini bukan tempat aslinya ya. Alat-alat yang kita butuhkan adalah wadah dan pengaduk. Jadi pertama-tama kita masukkan lem terlebih dahulu. Sesuka hati ya lemnya mau seberapa. Lalu kita aduk sebentar. Setelah itu kita masukkan sabun cuci tangan. 1 tetes saja ya. Tidak usah banyak-banyak. Setelah itu kita aduk lagi. Selanjutnya kita masukkan Biore. Sedikit demi sedikit ya. Setelah itu kita aduk kembali. Oh ya guys, tadi aku lupa kalau misalnya pewarna juga dipakai ya. Selanjutnya kita masukkan pewarna. Aku pakainya warna ungu ya. 1 tetes. Iya, 1 tetes saja kita pakainya. Dikit aja. Setelah itu kita aduk lagi. Selanjutnya kita masukkan slime activator. Kita udah sediain dikit ya, takutnya nanti tumpah. Setelah itu kita aduk. Pokoknya kalian kalau misalnya slime-nya belum menggumpal, kasih slime activator aja ya. Dan ini sudah sedikit menggumpal ya, kalian bisa lihat sendiri. Tada! Ini slime-nya sudah jadi ya. Ini teksturnya belum 100% sempurna. Thanks for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye!